Phainai 12th-13th February Salmario Youth IPFT ni Kaisa Luku Kuthumlaimung Wngnani Thangwi Tongo Chairman Boloram Debormani Nogo Kokrisalo Kokthum Panda Klayo Okongno Shaka Youth IPFT ni Ozamarok Manjaka GS Subiram Deborma Chairman Boloram Deborma Te Youth IPFT ni Asufang Sotrogana Zomati Akosong Youth IPFT ni Bukhakde Shalani Bagi IPFT State Conference Wngnani Thangwi Tongo Hane Kokrisalo Kaisa Kokthum Panda Klayo Okongno Shaka Youth IPFT ni Ozamarok IPFT no hamjagi tongnai rokno ashani pandawo 5 months ni bagi kobongmung narokha Youth IPFT ni asukphang sotrogona jomatia ashani Luku Kuthumlaimung khlaijaknai Youth IPFT ni GS Boloram Debormani nogo khulumbai kha jotono tai hambai media person tini phaisa bujakno जों tabuk sini Youth IPFT Tripura Land Party ngai ani baskango Chini Chairman da Boloram tai Chini GS da Subiram Chini Youth IPFT ni Kaisa salnai ni conference khana thangai tongo 2 din engke baskang ni 12 tarigo Chini state conference Chini party ni trop theke जों date khlaikha engke odino Chini o press conference ni matome Chini je conference o Chini party nengai je जों conference salni jagao ko जों khaina nai tongo salni yo ke bini bagai odino jara jona hamjangna Chini party ni kormi tongnai ro tai joto jona nasigi tongnai ro odino sungmai baksa o conference phaina bagai narongno ahban khlaio narongno jotono kobongmung Chini party ni bisingti date engke to tasing saka 12 13 engke jaga thaingkha Chini da Boloram chairman bini onok nokhlao nongnai ka bini bagai जों joto Chini je party tongnai hachal sampa tongnai jono chajagui tongnai ke Chini Tripura Land ni chobani samungna जों bwskango bahai tlangman o kokno जों kaham kwrung khaiye जों jukti nalainai salainai ni bagai jotono je o jagao जों bai engagement phainai kok sanamu chunai joto party trop theke no odino phaimano oro kebono na kwrui buni bagai no Chini o jagao जों Chini sabra state belai khena nangkugu Chini Tripura sa bukung bararo begra khangra belai khena kabang buni bagai rang poisana belai khena hamjangnai bango buni bagai जों bwskango Chini o rajyo sabra state bono tisana bagai andolon krakha khainani bagai जों public ba leader bai jotono thangcha khlaiye choba khainani bagai o jinisno जों wansukjak won bagai odino kebo koroi aboi muito khlai phainani bagai tini odino जों phaina bagai kobogo boni bagai khabai khubai ang odino jara phaine rokno kobongna ningkangko hai Chini dolokno adino जों salni ningkangke जों horsa oro ma thunai ke halka bisna tui phaina bagai bo kobogo Khumulong ni Shimi Surjitni Kokthum Chini Khorang